Halo guys, welcome back to my channel, Adi Manggala Channel. Masih tetap bersama Bro Miko, Bro Anu. Bro Anu. Oke, siap. Hari ini kita mau unboxing, masih tetap di DC ya. DC ya, masih tetap di DC Ini, ya guys. ini mungkin penutupan ya. Penutupan karena Apa sudah dulu? tidak ada lagi ya. Ya ini kita unboxing yang si paling mudah gitu. Si cepat. Si cepat lah ya. Cepat lah ya. Apa guys kira-kira guys? Kayaknya apa langsung diambil ya, Bro? Hah? Diambil aja ya? Oh, ambil ya. Tunggu Di mana sebentar ya? ya. Oh, di atas ya? Masih di atas. Oh, sih. Oke. Dengan gaya cepat. Oh, gaya cepat harus cepat ya. Cepat. Sesuai dengan si cepat ini gitu loh. Coba ya. Oke. Cepat sekali, Bro. Cepat bro. Gara-gara bawa ini. Ini dari atas langsung cepat ya. Sekali guys. Toys ini cepat sekali, bisa ditebak Iya. ini siapa bro? Ya. Ya, ini adalah Merah, The Flash ya. Flash, Ini dari betul sekali. lini Justice League ya. slick ya, benar-benar yang paling muda ya bro. Ya. Paling muda, paling polos ya. Paling polos, paling kocak. Paling ya. kocak, tapi paling gua seneng itu dia saat diam di atasnya Wonder Woman. Batu numpuk. Berarti dia lebih cepat dari Wonder Woman ya? Yo, Wonder Woman aja kalah dia. Cepet kan ya? Cepet, tapi dia kalah ya? cepat ya. Nggak tahu kalau dia di numpuk di atasnya. Nah, jangan sudah sempat ada mungkin. Seperti ini. Sensor. Oke. Oke, kita mulai saja review ini ya dari boxnya. Nah, review dengan cepat lah ya. Ya dengan cepat ya. Ini desainnya keren ya. Desainnya keren, tetap sama juga seperti Ekspresinya. Wonder Woman, seperti apa namanya, Aquaman sama juga. Cuman yang ini merah warnanya. Ini tulisan belakangnya Biasa. You can set the road wrong. Ini U-nya lambang Flash ya. Flash ya. Oke, Flash. Dan ini tinggal digeser ke atas saja. Ya, sama dengan yang Nah, ini dia Dalamnya, penampakan guys. dalamnya. Flash kita dan lihat dulu penampakannya ini bagaimana. ada lambang belakangnya. Wih. Petir ya. Petir ya. Flash itu memang Gundala ini bukan ya? Bukan Gundala ya. Ini Gundala versi luar ya. Benar-benar. Nah, ini head sculptornya beda lagi loh. sama Ulang kemarin. lagi siapa nih? Jia Sung Eom. Oh, Jaesung M ya. Beda kan? Oh, beda nih. Kemarin Lee Lee Song Yu. Yu apa ya? Beda lagi nih Iya, ya. beda lagi nih guys. Mudah-mudahan dengan beda ini coba kita bisa lihat apa namanya detail escape-nya supaya Iya, ya gitu ya. seperti apa gitu loh bro. Oke, kita langsung saja. Oke siap box. Oke, kita lihat dari aksesoris dari pertama aksesoris ini ya. pertama. Oh ada anu ya bed ranknya juga. Bed Oh waktu rank. dia Ini anu ya ketemu sama band flag pertama ya, Ya, bed flag ya. Bed flag. Oh iya betul sekali bed ranknya yang dia lempar ya. Ini sama Betul sekali. persis Sama kayaknya persis ya apa? BVS ya. BVS sama. Iya, ya. sama. Sayang ini bahannya plastik ya. Ya plastik cuman ya memang kelihatan seperti ini ya metal ya. Ya, itu buat Betul sekali. terus ini tangannya gitu. Tangannya detailnya luar biasa guys. Tuh gurat-guratannya Ini guys. apa deh Tuh. gini ya? Oh, Dia ini ngegenggam ya, dia Ngegenggam mau lari yang lari itu loh. Kalau yang nunjuk itu siap-siap lari kayaknya ya. tapi tangannya agak aneh nih jempolnya. Jempolnya. Oh iya ya. Terlalu Nggak terlalu genggam oh, ya. ini buat megang batarang. Oh gitu. Tapi kok dua-duanya ya? Dua-duanya itu. Ya, kan terserah mau kanan atau kiri ya. Oh iya bener sekali ya. Terus ini Oke, ini waktu siap-siap mau lari ya. ya benar. ini kan ada dia yang iya. di apa monumennya Superman Monumennya itu ya. Superman, Dia ada benar-benar. gayanya. Gaya waktu mau lari dia. Terus ini yang tunjuk ini waktu mau hidupkan Superman bukan ya? Iya kayaknya Yang waktu dia dia di- megang mother box tuh ya. Mother box tuh ya. Bener Oke, di ini ya, kapalnya itu ditunjuk ya. gitu ya. Kryptonite ya. Oke. Oke. Terus ini yang pose lari juga. Pose lari. Ya, Anjingnya. benar. Jadi dapat Tiga pasang ya. Betul sekali. Tiga Terus pasang. ini efek petirnya. Efek petirnya ya. Jadi saat Flash dia lari dengan sekencang-kencangnya dia dapat efek petir. petir ini mirip, Ya, mirip. betul Mungkin bisa sekali. dipakai di Thor ini kali ya. Iya, coba ya. Nah, Oke. ini apa stand base-nya dulu Stand ya. base-nya dulu ya. Stand base-nya tetap sama guys. Sama dengan persis. stand base-nya Wonder Woman, Aquaman, Nggak ada dan beda, Batman yang Justice League yang taktikal kemarin Ya, itu. ini cuman beda Ya, The cuma tulisannya Flash. The Flash. Dan ini juga plastik ya. Oke, siap. Orang Bali bilang the flash. The Flash lah ya. Ceples lah ya. Flash. Ceples lah ya. Loh, Oke, loh kok kepalanya lepas? ini? Waduh, terlalu cepat tadi bro ngambilnya bro. Kepalanya Ini ketinggalan kalau jadinya. cepet ya, ketinggalan ya. Itu Lebih cepat kepalanya gitu ya. badannya. Waduh, bener sekali ya. Ini Wah, penampakannya ini guys. body. Bodinya ya. Armornya nih. Emang gila sekali ya. Detailnya guys. Gurat-guratannya, aduh, bener-bener
ganteng maksimal lah katanya ya. Keren. Ini apa ya bahannya? Oke, bahannya apa bro? Ini kayak plastik ya. Plastik ya? Oke, plastik bahannya ya. Yang tengah apa bro? Kayaknya Bahan karet ya. dalamnya ini sama Bahan dalamnya. kayak Deadpool bukan? Beda ya? Tipis nih tapi ini. Oh tipis. Oke. Lebih tipis lagi kayak Superman ya bahannya. Kayak sama. Superman bahannya ya. Ini sama kayak Aquaman ya, pakai popok. Oh juga pakai nih. popok juga ya. Iya. Untuk pelindung ya. Pelindung. Kenapa Batman ada di sini ya? Iya itu dia pernah. Ini kayak bisa nggak? Oh nggak nempel. Nempel ya. Tidak bisa dilepas ya guys. Oh ada. Oh bisa dilepas. Ini sistemnya Velcro ya, dia. Velcro nih itu. Velcro namanya ini. Oh jadi itu apa ya? Oh, Gampang lah untuk copot-copotan bersihin semua ya, copot-copotan ya. Gampang untuk membersihkan atau apa gimana ya? Ya siap. Oke, ini nanti kita lepas ya. Kita lepas. Oh detail belakangnya guys. Ngeri sekali ya. Tuh, dengan sedekat ini bisa detail sekali ya. Iya ini kayak ini kan dia pakai bahan apa? Pesawat ya. Pesawat namanya. ya di Ini luar nggak angkasa mudah- biar nggak mudah terbakar ya. ya menahan gesekan ya. Ini juga kayak pakai velcro nih ya. Ya coba bisa dicabut tuh bro kayaknya. Pakai velcro itu. Hati-hati Bisa kok. juga Ya. nih. Sama. Tuh kan. Oh, Ya bener-bener. Ini pakai velcro ya. Velcro. Ya. Mungkin kalau dia merubah supaya tidak menggesek, ini Menggesek, lepas ya. nih ya. Rubah gaya lah ya. Oke, tadi ini udah kita lepas semua plastiknya ya. Sekarang kita lihat detail bootsnya ya. Oh, ini kayak ini sepatu Eagle nih kayaknya ya. Oh iya seperti eagle ya. Benar sekali ya. Lambang Eagle. Loh, Nah, oh iya ada ini. ada lambangnya dia juga ya. Flash ya. Benar sekali ya. Berarti sempat memikirkan juga dia ya. Iya, ini emang ada ya? Oh, iya. Nggak tahu juga ya. Nggak tahu juga karena nggak pernah di ya Ini buka pakai ya. catnya apa deh? Misalnya kalau dia cepat sekali kan ini udah hilang ya. Iya udah catnya. hilang. Kayaknya ini masih baru lah istilahnya. Mungkin besok hilang nih kayaknya enggak. Hilang. Benar sekali. Oh, detail kakinya keren juga ya, Bro ya. Keren nih. Detailnya bagus juga ya. Bagus. Oh. Wih, gila Ini sekali. bahannya sama kayak Superman ini. Sama ya? Sama. Berarti hati-hati, Bro, untuk nekuk-nekuknya, Bro. Supaya enggak lemes dia. Oke. Dari Nah, tangan. ini di lambangnya sudah dia. Lambangnya ya ada Tuh. sedikit Ini kayaknya ada sedikit cacat ya ini mungkin ya. misalnya. Ya cacat karena dia aslinya Bengkok kan ya. lurus ya. Ini bengkok nih ya. Bengkok nih. Benar sekali. Hati-hati guys, Oke, punya kalian ya. benar Ini nggak sekali. patah, ini plastik. Bukan patah itu ya. Aduh. Detail terakhirnya untuk health scrubnya Cakepnya. kita lihat guys gimana pembuatannya. Asli nih keren sadis nih. Keren sadis ini ya. Mirip ya? Ini mirip dengan ngeri, ini masih Ezra kepalanya nih. Miller. Nah. Ya. Terus terang gua terpesona nih guys. Terpesona guys. Keren ya. Ini dari kemarin Tumen lihat health scrub sekeren Mirip ini ya? ya. Mirip sekali ini. Ini mirip sekali. Mirip. Mirip sekali seperti Ezra Miller ya. Bibirnya. Iya, bibirnya senyumannya dia kan ada kerutan di samping itu ya. Bisa di ini loh, kerutan ini. Coba. Tuh. Ya, itu guys. Ya ini ya. Mirip sekali matanya ya. Detail matanya dia walaupun setengah kelihatan mukanya tetapi benar-benar kelihatan seorang Ezra Miller ya. Iya nih, ini keren. nih. Detailnya keren sekali Itu cocok ya. tadi deh head sculptornya sana tuh lupa tuh jago tuh. Iya, itu jago berarti ya sculpturnya. Bisa dihafalin tuh guys. Iya. Iya ya. Wih, keren sekali ya. Iya. Belakangnya Belakangnya. Detailnya benar-benar nyambung antara kepala dengan badan ya. Bersegmen dia ya. Iya, betul sekali guys. Tuh. Memang benar-benar. Waduh. Ini ya sculptnya keren parah ini, Bro. Detailnya ngeri, Bro. Matanya aduh, ngeri sekali ya. Hidup banget ya. Hidup banget ini loh. Ini bibirnya hidup banget loh ini. Mirip. Wah, ini perfect dah. Kalau saya bilang ini perfect ya. Oke, perfect yang ini. Sekarang Saya kita terkesima ya. apa ke artikulasi ya. Oke, siap. Artikulasi, Bro. Oke, sip. Oke, sekarang kita bahas dari artikulasinya ya. Iya, Dari kepala ini nunduk ke bawah, ke bawah situ. terus ke atas. Ya. Ini belakangnya Menyentuh ya. dia mengikutin ya. Iya, ikutin ini. Ke bawah dia. Ke bawah enggak? Bisa enggak? Nggak terlalu sih. Nggak terlalu, Keluar dikit, dia ya, dikit dikit ya. sekali. Ya, karena dia keluar dari Dari porosnya ya. Kiri, kanan. Ya, karena dia magnet, Kayak guys. gini juga bisa ya. Wah. Jadi dia fleksibel lah Fleksibel istilahnya ya. ya. Benar sekali. Oke, terus Oke. untuk lengan. Lengan 70 70 ya. Jangan sampai lebar nih guys, nanti bisa robek ya. Oke, 70 Ya, begini. segini aja. Jadi ini soalnya ketarik bahan yang di bawah ini. Untuk ke depan bisa 90. 90 ya. Oke, ini turunin dulu guys. Ini turunin dulu. Turunin dulu. Oh. Ini dulu. Nah, Oke, baru naik ya. ya.
Oh. Bisa ya? Kurang. Cukup. Bagus. Nah, sip. 90 kurang 90 begini. Tapi jangan dipaksa guys ya, dilihat juga di sini bagian bawah ini ya nggak ketarik ya. Terus Bahannya karet soalnya. ini bisa 120. Ini udah bagus nih, paling bagus maksimal. nih, paling maksimal ya. Nah, jadi sudah Oh, bisa segini nih. karena dia kan ada yang lari ya gini. Ya. Ini bagus artikulasi ini. 120. Terus kaki 70 ya. Wah. Ya, jangan sampai. Nah, ini bahaya rentan ini Bahaya guys. nih. Nah, ini Tengahnya rentan ya, ke tengahnya nih bahaya Bisa. sekali ya. Terus ke depan juga bisa 70. Oke. Hati-hati ya. Waduh. Ngeri juga ya, ngeri juga ya. Nah, ini ketarik soalnya nih, Bro. Ini ya, Ya, pantatnya pantatnya ketarik ya, yang tali di pantatnya ini ketarik. Oh, ini segini Takutnya ya, nanti ya segitu aja lah. Maksimal. kalau menekuknya nih buat ini Nah, maksimal. nekuknya maksimal. Bisa sampai 120. Iya. Nah, perlu posisi lari ya. Posisi lari benar sekali Nah, ya. segini bagus nih. Bisa. Bisa terus untuk kakinya Kaki, kiri, kanan, kiri, bisa atas bawah bisa. bagus. Jadi apa, leluasa ya. Termasuk bagus lah artikulasinya ya. Artikulasi termasuk oke lah ya. Nah, ini bisa. Tadi kita belum coba artikulasi ini ya. Badannya. Badannya. Badannya ya. Nggak bisa ya. Nggak bisa ya. Nggak bisa mana. Oke. Bungku Guys, nggak bisa, kiri nggak bisa. Jadi kaku ya. berarti kaku ya. Ini nggak bisa ya untuk badan. posisinya gini Posisinya aja. badan itu nggak bisa di Nggak bisa. ke depan, belakang, samping nggak bisa karena dia keganjel sama armornya. Ini untuk bagian pahanya ada velcro-nya juga sistemnya. Iya. Benar. Ini dilepas semua. Oke. Hati-hati ya, karena kalau udah kelamaan nih mungkin bagian karetnya bisa nempel Bisa ke sini. nempel ya. Benar Ini sekali. bahannya persis dengan Vision. Vision ya. Atas Vision persis nih, tipis dia. Bahannya ini Apa karet apa ini bro? Ini karet apa ya? ya? Bahannya apa ya, tipis sih. Nah ini kalau kalian sebenarnya nggak disaranin ya, di sini cuma bisa 70 ya. Iya. Tapi kalau untuk keperluan foto mungkin bisa sebentar aja. Cuman ya ekstrim banget Ya, guys. jadi ini dibentuk Benar dulu sekali. begini. Iya. Untuk begini mungkin Iya. yang pose yang dia begini ya. Iya. Nah, Ya, itu. terus ini ke belakang. Ini agak ngangkang sedikit. Nah, Itu ngeri sekali juga ya. Posenya ya. pose begini baru ininya dipasang gitu loh. Benar sekali. Nah, sekarang saya lupa nih bro left right-nya mana nih. Oke. Ini mesti kasih keterangan ya ini Iya. mana ya. Yang mana gitu ya? Ah, ini kayaknya Tapi begini lihat deh. ininya sih kayaknya nih. Apa, Ini tempelannya di ini sini aja. Iya ini. Nah, ini Tempelannya baru aja. dipasang terakhir. Ya. Ini kayaknya mirip nih posenya yang waktu ambil Not bad lah, ancang-ancang. not bad lah ya. Ini memang kurang lebar guys. Diambil Cuman ancang-ancang kalau apa? kita lebarin lagi, waduh bahaya sekali ya Bahaya. di bagian selangkangannya ini. Nah, Paling kalau nggak mau bisa. dipaksa bisa, tapi saya ngeri Tapi bro. ngeri ya, jangan dah. Ngeri bro. Ngeri bro, 3,5 juta Bisa bro, loh. dipaksa ya. Bisa ya. loh. Tuh, bisa segini. Tapi dia pasang gini gimana ya? Kayaknya apa ini nggak ditarik lah dulu nih bro, ke atas nih. Hah? Ininya. Maksudnya ditarik ke atas supaya ada selah ini loh. Oh setelah ini Iya. ya. Sekarang ini sampai gini. Nah ini nih yang aneh di sini dia tabrakan di sini nggak bisa. Tapi velcro-nya berarti nggak usah ditempel. Bisa tempel, ya. Nah, ini bisa juga bro. Bisa nih. Ya, lumayan lah gitu loh. Jadi kita olah-olahin aja dia di Ya, agak tarik ke olah atas. aja. Bisa. Celananya ya. Memang harus di ini ya. Wah, Wah. begini lebih. Wah, begini Wah. lebih. Wah, begini Wah. lebih. Agak menit dikit. Ah. Sih. Ya lumayan, not bad lah ya. Jangan lama-lama, jangan lama. Ini kebuka nih udah nggak bisa. Waduh, ngeri sekali. Ngeri, ngeri. 3,5 juta bro. Ngeri ya. Ngeri. Oke. Oke. Itu aja untuk artikulasinya. Sekarang kita comparison. Comparison Compare dengan yang lainnya ya. Brand-brand yang lainnya lah ya. Oke. Saatnya. Nah, ini dia perbandingannya dengan figur lainnya Justice League ya. Iya, terus kan. Nah, untuk sementara ada baru 4 yang rilis dari Justice League. Ya, ini keempatnya. Ya. Ini dari Superman Man of Steel ya. Pertama. Bukan, ini Superman BVS. Tapi Ya. bawahnya aja ya Man of Steel. Iya, iya, bawahnya aja. Bawahnya aja. Ini masih menunggu nih kapan rilisnya. Kapan rilisnya ya? Mestinya kuartal 1 2019. Oh sudah ya. Udah lewat mestinya, udah bulan Kenapa April udah lewat. nggak anu ya? Nggak tahu deh bikin ya? gimana nih. Toys gimana? Ayo kapan nih keluar nih? Karena nggak lanjut filmnya ada juga ya, Mungkin. bisa juga ya. Tapi enggak, itu udah pada banyak PO ya. Oh gitu. Nah, Oke. iya. Oke, sekarang ini perbandingan tingginya. Tingginya gimana? Udah pas sekali. Efek ya. Benar sekali. Efek lah ini tingginya. Ya Ezra paling Miller. memang Ezra Miller paling kecil, paling pendek ya. kurus, ya. Cuman Makanya
apa? Satu yang kurang nih Kenapa? ya. Cyborg. Oh, Cyborg bener sekali. Aduh, Hot Toys. gimana Kalau Cyborg? lihat ini, kalau lihat channel ini, please bikin Cyborg ya. Bikin Cyborg. Iya. Padahal sudah ada ini ya. Prototipe-nya ada ya. prototipe-nya, cuman ya nggak tahu ya apa pertimbangannya. Benar, ya. Padahal itu bagus. Padahal kalau itu Banyak di, yang ini ya. banyak kalau itu yang nyari dibikin ya. sama Hot Toys yakin lah pasti. Yakin pasti ada yang nyari karena Pasti di PO karena kurang bagus. lagi satu aja. Benar, benar. Lengkap sudah semua. Untuk penggemar di sini kurang di satu ini kayaknya kurang berfaedah ya. Iya. Kurang lengkap. Gimana ini tuh untuk Jadi untuk kesimpulannya gimana nih? kesimpulannya ya? Flash nih. Flash ya. Untuk dari Headscarf ini, waduh benar-benar luar biasa. Keren, ya? Iya, betul ya. Saya sampai merinding ini ya. Iya. Gila sekali guys. Mirip Para banget. developer ini untuk developer di sana ya. Iya. Wajib. Wajib. Nih, kalau saya bilang wajib. Ezra Karena Millernya- Ezra Miller benar-benar detail Oke. dari face-nya bagus ya. Bagus. Terus untuk dari segi bahan juga bagus Bahan ya, bagus ya. Bagus ya. Artikulasinya oke Artikulasinya lah. oke. Terutama Ya. di kepala dia. Benar sekali karena dia pakai magnet ya. Beda dengan yang lainnya. Karena mungkin Hot Toys memperhitungkan ada posisi dia lari gitu kan, dia perlu Ya. mendadak gitu kan, ini perlu banget. Cuman guys nanti kalau posisinya sedang dibikin lari atau gimana yang ekstrim harus dibuka ini aja tuh. Ya, ini harus Apa dibuka. namanya? Velcro dengan sistemnya. Ya itu harus dibuka. Oke guys, mungkin itu aja ya Bro Miko ya yang kita bisa review dari The Flash. Flash ya. Dan jangan lupa subscribe channel ini, Share. like, comment, and share. Dan jangan lupa tekan tombol loncengnya supaya dapat video update. Ya, dan dapat video update dari channel ini. Ya betul sekali. Dan kemana-mana setelah ini akan ada video keren dari The Flash dengan beberapa postnya. Oke guys, thank you for watching. See you in the next video. Bye. Oke sip. Oh kan mau jatuh nih sensatnya nih. Lihat nih. Tuh. Skapnya mau jatuh ini. Skapnya mau jatuh nih. Iya kan? Nanti Saya dimarahin udah marahin sama Kojim ini. Iya, sama Kojun ya. Oh.